Kurang nak koi jaga te ani Bwsai no nogoi tongke kisa rongoi tongbai jadi sahobai di te ani mangtui rotini hor thangnai go Bwrwi bai ma jagai ang bai Bwrwi no kisa mabula ha mabuma bai ne bo ano taka soba rogoi lathi rogoi kelang thanglai la ha ke ani mangtui loan rok nagai hai loan nagani bangai ani kosto rogoi buku togoi loan rok nai ma ro sigun ke ang tak bono ta ke sunai kebang ma duita loan tonggo ke bono ta ke sunai Bwsani Bwsabu pore roga nango Okai jege nukung khajak jela eba Bwrwi kharlayo henma kaisa te pailang liya delino khanai mangse tongsiu salsa sikang se aguleni Bwrwi khoroksa nokni Bwsai no khoki alka jela bai biha lupcha tongai Facebook o viral angma nuk drop aboni video bo phaine tirtirke ba tini han hai nuki khana jauka display nuki toma chlani mong angka sikang jamatia kami angka kompoileng Bishibani sikang haikaba 5 bosor sikang itla ormila jometea mongai Bwrwi bai no hamjagi tongthong sa thakeno kaijagi nukung khalai tongkha yagulo borin cherai eba Bwsa khorsanka tabo asrani boyos 5 bosor angka phiaba men kole amose bihik jepro Bwsa mano a sal jorani simi Nokni Bwsai sikang jamatia bini hikno jai khaya salprungna ignore khaimang nogota tongti nokni kutuli hinai rikhlai tongka tangke hinba chela alka Bwrwi Kwtal bai hamjagi tongmani darti puilani bihikno salprungna satungna chengkha abutikino chela agiwasa alka Bwrwi bai hamjagi tongi chamani bo puilapure ekbar manjagi pajak but amoni olo hanyo hai miani horo eba miani sanja jorake i chela alka Bwrwi Kwtal bai tholai toma jorano bini puilani Bwrwi haika ba puilani bihik bai tewaisa manjagi se riwoka abagi nokni bihik joli jama bisingtino iko Bwrwi Kwtalo sinal phaldo hne yakise buka te bini Bwsai bo kaham hame kok sai blakino kutuka aboni darti mia hor sanjauno chela i Bwrwi Kwtano lokitlangai nokni khari thanglakya mane o chela nokni bihik eba ke pulani bihik te Bwsa kleino Yakarwi no taboke Bwrwi Kwtalo tlangai nokni khari thanga ama hai kokta abaki pulani bihik tabuk social media nuksake khani kok sapanya nangka bini chela sikang jomatiano jasa sakapro nuki tongke display phone number rijak tomani ara call khai sahor lai di henai tangai hinba chela sikang jomatia o bihik ni mungai kebama agyo loan rok nawi rangna sak a loan suya karese chela henke tabuk Bwrwi Kwtal khari tomani dartino pulani bihik ormila jomate tabuk bini Bwsai no naitugi tongo so chine tara baitolde munasho norbo henke pulani bihik eba o chelani bihik tamo kok saka khanauni ti te norkeba o chelabi Bwrwi nuki sini tongha ba je display numbers tomani ara call khai sahor laina tapokdi Kurang nak koi jaga te ani Bwsai no nogoi tongke kisa rongoi tongbai jadi sahobai di te ani mangtui rotini hor thangnai go Bwrwi bai ma jagai ang bai Bwrwi no kisa mabula ha mabuma bai ne bo ano taka soba rogoi lathi rogoi kelang thanglai la ha ke ani mangtui loan rok nagai hai loan nagani bangai ani kosto rogoi buku togoi loan rok nai ma ro sigun ke ang tak bono ta ke sunai kebang ma duita loan tonggo ke bono ta ke sunai Bwsani Bwsabu pore roga nango private rogo ma pore ya hain ma tonggo wan kala ha ke te ano ko ang ni rong no 10 ramni Bwrwi bai te sa seng la ja hila Bwrwi bai wai changai Bwrwi rok sas no ko toi phaigai bugui roi hoja ha ke ano ko ta ke gabordini Bwrwi bai bong phige Bwrwi sa sikla si te toise Bwrwi bo ani Bwsai Bwsa ganang Bwrwi Bwsa ganang si te toise ang gari ro nugma bai lop sa ang rangi ro ang Bwrwi Bwsa ble masale ya ke sepa masale ya ke Bwrwi ma tungge ang ma ble bugu ta gusok nungoi kosto na na phayo ke bono pisa rombai jadi asugna bayre thang bo bayre tini khar tren rok de kanai bono to silia je lukurok nungnai rok roi tongbai jadi Shillong ke ba Hyderabad rok thangnai asugna Bwrwi bo maduri debor ma nangnai asug ang WhatsApp ko nai mani nugo gabordini buni buma bu phabo teisa janja bu sano khorai gei nadi buni buma bu phabo sijak sipu ha hi khanawo boini songsar tongo hi sijak sipu thepa lai tongo gari kai sanung ma bai lup sang gari sa si ani dada ni rogo si rang na gei ma rogo ano taka soba khai gei rang dai ti sunai nin dada na nai ro di ro hi honggo si ani dada ni gos na go si bai phaloi si 30,000 bai phaloi si 60,000 ke na go akasi ano ta khai bima go klai ro shorum go phal jak pu gari dala de ko bideshili ya bonole tini horok khar nai tini tag rok de tren ka khasi dano suba ja bai gara dasna baire thangke roi tong bai ja dasna